inura abamenya mwensiga mukabara amenya narakingoiga njetimu ati amange asa marieta ankoro kudolfin bwari obwari bwari omo MCA kwe county yetu ya Gusii ore nominated ne kiama kia UDA ile ndeke mogyoka naro mo gako ya poko gotera abagaka babu atuchinde rugaki apoko nabo atabagaka chinde rubaigwe gaki apoko ma apoko tamo tigere kwa tabagaka abo tipiche no bangi na babo tataye anyway mwanche kwa bora menya abangi na hai kwa bora menya komo amore mamoe keye ndo watachikura nesaye jamano ngokora ndeka kujutia mheshimiwa dame bisamenya abantu baminto bekerenyo nyairanga yonsi nsari utigambia mole Jasa Marieta mna mwegure ngoro kulame sikwea ndo MCO warai itibongumbua amenya njege nto kwango kiria kemo nje no moisanga nyamoko no moisanga nyabaro no moisanga na inche goikanaye kubwatia amura ba minto asto kwenda twenda asugwamu egento gwa korire kia ochakira abakuratia bagwaka pi no inje na ubangete kirugoiti bogode igobwatirana nyasao gokonyire ngorangeri bure no musubati na bakoire miaka 15 ocha konyoro mwana engaki yawe ya ikire bono karibu twagukaribishire mongorera iga monsari uteriga mongaribishire mwensiga asante jamano abna abantu bami Marieta mwiguna ngoro kwa mheshimiwa Lydia Mosiere wana tuachiraiga una Kenya kwanza goikerania nga amenya kuma mwachira so bonge iga bantu bekerenyo iga mwachira kwa tuma mora ase muri Nyamira Baramo iga biamono sana okuna kwa uwanja wa mujumbe choashi Nyamuko tariba biamono sa Marieta Lydia Mosiere Oyamba bitu agaru Fort Kenya chama ya speaker abantu bekerenyo abakena barane mora buyomore mwanjete oyogera twacha ndamborere iga biabono okobwatira nakobokuya mwagache kuraso bwantani kagota assembly amakoria ito arosiwe asa Marieta ngoro kwa Priscilla Nyatich omweshimiwa koru bogetutu basaba Nyamira county Manga sub county Ganya saba seni mwensi gwekari tokoriria karorira ike mosoke mambia mochoro yomo oino biamono jamano mheshimiwa Matuera na inche ongoro kumatwera Julius kurunya matuta kebiriga moino na inche na achago tebanga amenya asirwe amenya momweri baga akolera abantega asbekerenyo tutashirikiana na yeye igonto le tayari kumubwatia amenya arari nyasasi abaseni Nchasa Marieta ngoro ku Purity gondo mo bisabwe serikali ngokora alia Bomas of Kenya na eturi bagano muzike William Samoe Ruto intwe inje na chakoba kirori ekero akachisi mugoche kerenyo igona tebi gumwanche tamenya amenya ekero twakwana nere igo twakwana mangana abere kona motebetia mangana abere kekora chikure chiganko irare gakobeke bukunse amenyo minto origereria abana baba
amataka gokobeke bukunse origereria abang'ina b'echiro gokobeke bukunse orore chipare chiga kogoso assembly genda ruma chipara chichiche ekerenyo gaiga erebuye gosere bobe igo mwanchire nkongere moramenya chikura mbarenga bako mwangorokiga mbia mono tiganya saba twamanya ko omuntu egasi otoretera siringi saba teba siringi saba tawe mbuya mono nyasaba ndendere bakachitariki chirimo bokeke mambia onya tomwanje tiamenya rorieta amenya serire omobekere eksiga toiwananire onya komwanje tobeke tik onya tomotageti x asanteni sana Mana itania maya. Kwa katonya weka soma ne kosa bande. Kero mota kuba maisha na ndio giri RP. Moto kenya sae bia mana soma bwa soyo bia mana zeke ukyobo gima. Togo sabwa oto echingora chire chingia. Chire no boronge na ade chire echie kene. Tu achira ade na tu arure gure menu ya ito togo teba na ade yebe. Oto seni otu agache ando yo minto tu achire go tu aretira masabo na komosira yo minto amenya omoigorere chinjera ataramo naye anda ikaria anda korera abantu uno kwaganiri kisa mno bongani chiru asore na byose bikorekane kera tu asabire wetera serie de Yesu Kristo motorito amina Twa ikaransa togasukuma mu muronde siko tukabeka nyabaro abo mo speaker we county assembly ya Nyanyamira ngoroka bako mo speaker ito muamara raiga ekaratorega timu kubwa na moto kubwa sisi ndio wenyewe ase county assembly chupare jumale koleraga inga menya njenomo David chief whip na boy gomo chairman we chupara e county ya Nyamira ngima wako nga menya iga igongo sugumo mogako ya ebira kitabito ka kerenyo mara moja mo basa go to mamonto onde go saigo kai se go Nyamira tatebi erie tabakato mo manye amago ja konyore ento e como vera como omonto tu ikire como nya amenya njene na chotu ne chama ya ODM Papa alikufa akatuacha kwa serikali. Kwa sasa tunatumikia serikali iliyoko. Leo ntoligo chiwaka chikura chogo president Kerenyo. Aba muraba ito bako mina na iga 27 tojo rengo. Ingo togo chora. Me amenya tuato mtojo kuoi. Na kitobera ka twins. Bia mono. Bono